Saya mau kejar target, soalnya so mo hari raya. Masih banyak kabupaten, kecamatan. Tunggu, tunggu, Pak Guru, ah. Saya depe owner. Oh, ternyata Tibu owner dari Top Queen Pia ini? Iya. Halo guys, buat kalian yang cari oleh-oleh Gorontalo, di Pia Top Queen, Desa Ayola Tilango, Kecamatan Bulango Selatan. Tersedia dengan banyak menu pilihan, dibuat dengan bahan-bahan premium berkualitas, sehingga pia yang dihasilkan gurih, enak, dan lezat. Pak Guru, torang pe oto ini so jao skali, torang kase tinggal kamari. Halo, Papa Yas. Halo, Pak Guru, so di mana? Saya so di Jalan Dimba ini, Desa Ayola. Sesuai share loc, pas di muka lorong, maso kamari, Pak Guru. Oh, di dalam lorong sini. Oke, oke. Maso kamari terus. Iya, napa torang so di Top Queen Pia sini? Ma, di situ lo, maso kamari, saya ada di dalam. Oh, di dalam. Oke, oke. Maso kamari, sini. Oh, di sini. Dudu, dudu. Eh, gaga skali ini rumah Papa Iyas, ma da lo rumah lo naik daun ini. Ini saudara pe rumah ini. Rumah naik daun ini, depe warna asam daun. Pak Guru dari mana? Dari ini, saya abis badata kue, so dapa malam saya badata kue. Saya mo kejar target, soalnya so mo hari raya. Masih banyak kabupaten, kecamatan. Tunggu, tunggu, Pak Guru, ah. Maso angus ini yang saya ada masak. Kenapa? Enak skali itu pia yang makan itu. Di mana-mana kue pia itu enak skali. Tunggu, dia tidak mau panggil makan torang. Masih bangun. Papa Yas, minta pia saya. Coba minta, Bu. Coba minta. Oh, ternyata ngoni diam-diam babekeng-bekeng kue di sini, ya? Belum barapor pa saya, saya pe stenga mati badata. Kiapa dorang babadiam samua? Bukan depe bos so cabu akang nyawa stenga dorang ini? Papa Iyas! Papa Iyas! Sapa yang bakarja di sana itu, babadiam samua dorang? Ih, Pak Guru tau, dorang itu di sini memang bagitu, disiplin skali dorang. Eh, saya taheran, ternyata di sini ada pembuatan kue. So lama pembuatan kue di sini, Pak Guru. Papa Iyas, harusnya tu Papa Iyas jelaskan pa saya, sampaikan pa saya, berikan informasinya, karena tu Papa Iyas tau saya pe pekerjaan ini pendataan kue. Sampe dapa malam saya badata kue, ternyata di sini ada pembuatan kue yang harusnya tidak bisa terlewatkan dan harus saya data di tahun ini. Ya Allah, ini harus butuh didata ini dorang. Jadi Pak Guru lia, di sini ini perusahaan pia memang oleh-oleh Gorontalo. Coba lihat. Kong dorang ini, Pak Guru, dorang disiplin skali. Biar ti Pak Guru pangge bacirita, tidak bacirita dorang. Pantasan dorang saya bacirita akang tidak basuara. Hello. Hei. Kiapa ngoni pe hidup so jadi bagini, babekeng-bekeng kue so babadiam bagini? Memang disiplin skali dorang, eh. Biar ada gempa, ada apa, biar ada gempa, dorang tetap dorang pe tupoksi masing-masing. Biar banyak pikiran dalam kehidupan ini, dorang babadiam bagini. Iya, begitulah. Ih, nggak pernah stres dorang, ana. Kenapa ini, Pak? Ibu sapa? Saya depe owner. Oh, ternyata ti ibu owner dari Top Queen Pia ini? Iya. Harusnya ti ibu sampaikan bahwa di sini ada pembuatan kue. Ibu tau ka sana memang kue pia ini bukan deretan kue yang harus hadir di hari raya nanti. Tapi kue pia ini harus tetap saya data di tahun ini. Karena masih ada sebagian orang yang menggunakan kue hari raya itu pakai hidangan kue pia. Berarti ti Ibu harus sampaikan sama saya ada berapa jenis isi dan rasa pia ini? Ada 11 rasa, Pak. Keju kacang ijo, coklat keju, coklat mente, coklat kacang, coklat tiramisu, coklat Oreo, coklat pandan, coklat almond. Ada 11 rasa? Iya. Apakah tidak ada pia isi rasa isi kasih sayang atau kerinduan, tidak ada di tahun ini, tidak ada? Oh, berarti masih di apa, deretan pia tahun lalu ini. Ini ti Ibu jaga kirim lewat mana ini? Banyak depe pengiriman, sampe-sampe ada yang ka Belanda, Pak. Wow. Luar negeri? Kita tahu itu ti kuntua Belanda, ibu kuntua Belanda, dia so pernah beli pia di sini. Iya. Pernah beli pia di sini dia? Iya. Orang Belanda? Iya. Ibu kuntua Belanda itu. Iya, mau kuntua, mau apa, saya kenal ini orang-orang Belanda. Saya ini biar orang Gorontalo, saya kenal orang-orang Belanda. Karena saya dulu masih kecil jaga nonton film Belanda. Boleh saya mau cek sadiki ini depe proses yang ini bagian pahat-memahat ini? Boleh, boleh. Oh, ini samua dia yang ada ba kom-kom? Iya. Dia yang bikin ini samua, Pak Guru. Ini so berapa tahun dia kerja di sini, Ibu? So 3 tahun. Ini kalau 5 tahun so bisa jadi petinju. Karena dia sering latihan. Dia akan menjadi petinju yang memang luar biasa ini. Jangan sampai dia bisa baurat depe tangan gara-gara bakong. Ini ada berapa ribuan ini, no? Ih, tidak basuara dorang ini, memang so takunci dorang pe ini. Iya, memang tidak boleh basuara itu kalau ada ba ini adonan, Pak. Muka pancar-pancar itu dorang pe. Iya, biar, oh, ternyata saya, oh, tunggu, saya mau data Ibu. Ternyata pembuatan kue Ibu yang paling ini tidak bisa mengeluarkan suara. Iya. Karena itu ada pancaran kewahoran yang bisa membasahi ini kue. Jadi kue Ibu bebas dari wahor. Iya. Mantap. Hanya di Top Queen Pia, ya. Oke. Ibu, boleh saya mau cek ini bagian terus, ya. Ini plastik tidak gampang mau jebol ini. Ini tiap hari mau ganti, Pak. Tiap hari satu kali pake buang, habis pake ganti dengan yang baru. Coba mau lihat dari telapak itu. Oh, tidak ada perdakian juga tangan mereka, ya? Berarti tidak itu ada harus, Pak. Cuci tangan dulu. Karena ini masih cewek? Masih cewek. Iya, ini harus diberikan perawatan ini, Bu, supaya tangannya mulus, tidak ada daki-daki begitu. Oke, lanjut, sana. Mantap, Ibu, ya, Top Queen Pia, ya. Desa Ayu Latilango, Kecamatan Bulango Selatan. Oh, ada nomor kontak. Oh, ini depe nomor. Ini depe nomor, Pak. So lama ti, Ibu? So lama, dari 2010 saya ini ada bikin pia, tapi ada banyak karyawan ini so 6 tahun. Kemarin saya juga sempat badata di salah satu ini, ini dorang pe karyawan saya kase apel. Kalau ini tidak perlu kase apel dorang. Karena dorang saja mau pangge bacerita, tidak bacerita. Tidak mau basuara. Nanti Papa Iyas tadi, Bu? Coba antar pesanan, Pak. Laju sekali dia semacam kilat. Soalnya yang karyawan satu so cuti. Jadi ti Papa Iyas yang ada baganti baantar. Ti Pak lia dulu yang di depan. Ibu ini bawa itu pas saya. Iya, mari, mari. Ibu tunggu dulu, Ibu. Kenapa, Pak? Ibu, untuk pemenuhan data, saya harus mau ambil semua sampel rasa dari pia ini. Boleh, boleh. Ini rasa apa? Rasa isi apa ini? Isi coklat Nutella. Oke, Nutella. Ini coklat mente. Terus, terus, terus. Ini coklat kacang. Terus. Ini coklat ori. Ini coklat pandan. Ini coklat tiramisu. Mantap. Ini coklat keju. Oke, terus ini, terus ini. Ini coklat mente. Ini coklat keju. Ini keju. Oke, oke. Ini dia pe lapak, Pak. Oh, di sini dia pe lapak, ya? Iya. Oh, ternyata saya masuk di sebelah itu baru mandi. Oh, ada lewat ini ti, Pak, lewat dalam rumah. Berarti rumah yang hijau, rumah naik daun ini buat Ibu pe rumah? Iya, itu lewat dalam rumah. Kalau ini lewat muka, ada dia pe lapak. Iya. Nih, bagitu jo, Ibu, ah. Saya coba ambil dia pe sampel. Iya. Boleh ini bikin sampel? Boleh, boleh, boleh sekali. Ibu, saya mau, saya pe istri Ibu penyuka sekali pia. Waktu ti Mama Putri dengan saya batunangan itu dulu, dia itu kalau malam minggu itu mau suruh bili pia dia. Memang dari dulu sampe anak tiga dia memang masih penyuka pia. Ada tu samua, Pak. Apa sih, apa sih, coba sih. Ibu bos marah. Tidak. Saya sampe dulu, Ibu, ah.